Belai keno hambai tripri khorang no nai tong nai joto tahute bukhu krok no hingke phaidi khapani tripri tahute bukhu ro kok da kabangma kok salaya ge sungtini ni nangmani kok jago sungtini kok salai pisine khapani tripri tahute bukhu ro jungtini kok salai nai chini habu bagra Maharaj Pradut Bikram Kishore Manikya Deb Burma kaisa koktun rohar dak tongo joto tripra hastini loku tahute bukhu songni bagai phiaba chini Maharaj Pradut Bikram Kishore Manikya bo koktun rohar mani English by khlai bo chung jotono no rohoro sekang pelaboni statement no chung bo suimani hai khlai no English by no chung porikhna layana abuni yagulo tripri khorang a kok no kok borok by khlai saip jogi hai hainu khana piara chini Maharaj Pradut u koktun rohor mani engkha 4th November 2019 abuni phungni jora 13 am phaiding ke porikhna layana chini bubagra Maharaj Pradut Bikram Kishore Manikya ba tamhni shika Boswika, my statement, we have become refugee in our own land, and it hurts me that we are in this condition because we are not united. The situation of my bro Riang people is brave, and I have already sent 1500 kilos of rice and dal and other food items as an emergency for them for last 2 days, and today more food item will be reaching them. I also agree other people to our people to help our people in this time of crisis. Today, I would like to formally state if India can accept lakhs of people from Bangladesh through CBA, why can't we, Tiprasa people, accommodate and accept our Riang Bro people, Tripura from Mizoram? Many of them displayed during the Dumburdam Fisco and migrate to present day Mizoram as well. If the Gov can consider giving 2,700 acres of land for BSF firing range, then why not land of our displaced people? Time has come for us to speak, and I want our bro young people to get land in our state of Tripura. Khapani Tripura tahute bukhurok jeng khanaka chini bobagra chungno tamhnai chini bro dofa rongni bagai chini riang dofa rongni bagai tamhnai koktun choika English bujina roketo buji bai khana phia English buji wi manya rongni bagai kisa khalai Tripura khorang no kok sukrubui saikna rwana Abokhe opte haike Maharaj English beke suika sungno Maharaj 1500 kg mairong roharmani kok no to sung kok Tripura ro chung nokha mairong ni loge o dal eba te kubni moi khuktung rokbo roharmani rokbo chung nokha akok no chini bobagra sungno saikna ro tebo chini bobagra kobokha ajago chini Tripura dofani joto lukurok no aro asuk tabu emergency ingmani jagao jotono no nangkhruani bagai chini Maharaj kobokha tei kaisa krakkok busaka obokhe optihai dumbur ban thepjakmani bagise aroni simin chini Tripura dofani bro dofarok thangtei Mizoramo habi rijakmani kokrong no bo kok tisawi kisa saka a jagono Maharaj kisa kok rakbai kok samani kokhe optihai CAB bill notui Bangladesh ni lokho Bangladeshi rongno se India government yasagui tongui mano hingkeba sung chini bro dofarokno oborok chini borok no Tripura o tangui tongrogui manya angnai jeng accept khlai borok no tongui manya angnai hinai Maharaj saka a jagao BSF ni firing range hinai bo jeng khanakha wana wi tonglai mani kokrong no bo chini Tripura khorang norok no phunogui rerkha a jagao Maharaj bo u kokno no saka 2700 kani hai jaga rok no bo a borok no tongrogui mano apte kokrong no tini Maharaj kok saikna khapani Tripura tahute bugurok Tripura khorang tini o jagao kisisa kok saikna na mochumani ke Tripura khorang bo kisa sana mochumani ke obono khapani Tripura tahute bugurok Tripura Pradesh Congress ni president tongpro chini Tripura sadofharok kabang mano political no chini Tripura sadofharok chini bubagra no hamjak phano political no hamjak yang mani bagi Maharaj ni sako kabang borok rok jaya samani rok khana ahidba khapani Tripura tahute bugurok phiaba Tripura khorang tini kok sana mochumani ke obo opte haino u kok no tini Maharaj samani le political by kerengjak
tabuk jora tile boni krikho Tripura Pradesh Congress ya karmani yagulo tekubuni political bai kerengai thangka hanai jeng je kuno sini dofani bororokno jeng Simon kana hanai kha khlayo aboni bagai Maharashni u message ni kokno norok political issue ni kok hanai wanchu yagai dofa chapjanai dofa muthangjaknai ni message hanai wanchugui chongui naharai yak bai yak chapjak laiyei khanang laiyei chini bru dofa ro thei ham bujak tokjak masaya mania ke engi tongmani jago jeng jotto nangkhruani nango hanai Tripuri khorangbo kha khlayo jotto slai nangkukmani chini brodo pharo Kanchanpura tongoi tongnai lama ka soi tongnai rokno Tripuri khorangni engai kaisa message rohna musungo obokhe optihai 06/11/2019 eba khana 6 tarik November 2019 no bubagra norokbai thangai malainai norokni kaham hamya norokni khanangmani kogrok chini bubagra norok khologui kok salai khangke balai kheno hamnai teibo kobognai hasteni lukurokno bubagrano fandona bagai khana jotono je mansak jeng Kanchanpura thangai kuthumlai mairung mosomsa khoksa siki lepsa phano telangai borokno roiman khangke balai kheno chanai hnai Tripura hayung kuplungni joto bororokno no koiharnai tei Tripuri khorang chaitoknai lama ka soi choba songsawi tongnai lukurokno chubana bagai borokni tongoi tongkhangke NGO ni bank account eba abofan kri hingangke jekono ni joint account rokno no naitogui sengkariwi a jago donation relai manlainai jat khlai Tripuri khorang khlainani bangai chaitoknai norok chini Tripuri khorang ni mangpli norok cheoi naitongdi khana bubagra thangmani a jagao Tripuri khorang bo ahaino loger wino tongoi tongnai norokbo chini Tripuri khorang cheoi naitongdi khapani Tripuri tahute bukhurok paithak tekaisa kok saikhnar namusungo obokhe optihai jeng jesek mansak optihai khanangmani video rok phunuknani eba sanani bangi chaitogo aboni bangi norok tumuno sini Tripuri khorang channel subscribe khlaijak hingke belai kheno hambai phia subscribe khlaiya khokhe koboknai sini video ni tolao subscribe ni kaisa kchak bottom tongo abono sini nadi tei sinmani yagulo obo kosom ungui thangnai kosom ungbai mani yagulo no aro kaisa gonta hai khlai bel kaisa nokjaknai a bel no bo sini redi chini Poncho Tripuri dopharokno Tripuri khorang koina musungo tini bagi asungno jotrono hor kaham Tripuri dofa daktino yokma ter panda makhai langsitong jotono no hambai dan umum bakal ini program-program kacang membaca hobi dia juga makan tu roto cale umanai dia juga itu program istawa kalau itu amal cale jaha chin sorna thirau muri baw jami mai hukhule paijaya murim choham choha cale jaha chini takho tongcham song phaiye muri ba phaijamo khakchange ma tongo Tini baiknya 7 din borok ni road block sungka. Tini pungo borok paitani wo. Borok no tini kasoi lama lahar kasotani borok paitani wo. Borok no tini bujaka. Police prosecution eba nini tiasa borok civil dress cumoi borok no bujaka. On bagai belai cini saka wana nama singsa. Norok tabok Sara Tripura ni cini bukung bararok tini. O mangpli rok no nugoi jongwan sukna nangnai. Jongwan mana tu kok salaina nangnai. Pia cini sakau je human right violation tumana abono chong babai kai muthakoi mannai narok dakti no leader ungnai Tripura sa je NGO tongnai rok narok wan sugoi amahai
स्टेप रंगनो चुंगाना नांगो दाक्ति न नाइ तिनि बेखे 7 दिन कुनो रेजाल्ट एडमिनिस्ट्रेशन नि होइता बरकनो कुनो रेजाल्ट बुरिजा गया ताबुक फानो बरक लाहार कासो थानि तिनि अमहाय खाय बरक तिनि माइदि बरक गासे हॉस्पिटल तिनान मायो खेगारि जाय खेगारि